¿Cómo se la amanecida para qué curso? Económica. Chinche. Me siento muy cansado, Paul. Estoy desde las 4 de la mañana. Oh, play, chinche. No, que play, papá, bueno. No estoy seguro de micro, Paul. Me dijiste acá 0.8. Pero mientras nosotros sufrimos, alguien está descansando. Sí, como siempre. ¿Quién será? Veamos quién es, muchachos. El apellido. ¿Ah? Nada más, te digo, el apellido dice todo. ¿Quién será? ¿Quién será? No sé. Bien. Qué intriga. Ahora es... No, no es que... No creo, no sé. Pero sí es Luis. No se camina, es con sonido. ¿Por qué?